Frer ek ser Seselwa, en manda 5 an i terminen. Mon anvi premyerman remersye zot o fon mon leker pour sa loportinite ek privilez ki zot in akord mwan personnelman, ansanm avek Vis Prezidan Afif e mon lekip minis, pour servi zot avek tou nou lenerzi ek konesans pandan sa detrwa lannen. In vreman en loner pour travay konman zot serviter dan nou diferan portfolyo, pour asire ki zot lentere, bezwen sa nasyon ek lafyerte nou pep i ganny deservi a tou moman. Mersi pour konfyans, sipor ek lankourazman ki zot in donnen pandan sa bann moman difisil, konman dan bann moman mwen difisil, malgre tou defi ki nou'n fer fas avek. Liv listwar 2020-2025 i ranpli avek bann paz enteresan lo devlopman nou pei, demars en pep pour bouz pli devan, transformasyon Sesel, defi ekonomik, devlopman personnel, akonplisman endividyel, rev ki'n ganny realize, dezapwentman ek nouvo loportinite, me par lao tou, dan lespwar ki sa pti pep Seselwa i kapab mars avek son latet byen o e dan tou lafyerte lezitim. En nouvo sapit pe al konmanse. E mon swete ki nou kontinyen mars lo semen stabilite, progre, respe, meritokrasi, anmezir ki kontribisyon sak Seselwa, sak zanfan Sesel, i ava ganny rekonnet san diskriminasyon, nepotizm oubyen lezot kriter ki pou met serten a en dezavantaz kont en lot, baze pirman lo lekel li, lekel son fanmir, e kwa ki in fer pandan sa dernyen kanpanny eleksyon. Mon osi swete ki nou pei i ava ganny dirize avek bann prensip ki en promes donnen i en promes sakre e ki bezwen ganny onore a tou pri. Pandan sa 5 an, bokou in ganny akonpli. E pour mwan, in montre ki letan nou met nou zefor ansanm e travay konman en sel nasyon, se lorizon oubyen lesyel ki vin limit. Potansyel lazenes Seselwa, travayer Seselwa e kontribisyon onnet e prop sak endividi i senpleman enorm. Mon napa okenn dout ki atraver sa ki mon'n war e eksperyanse, ki rezilyans ek determinasyon nou pep, sa pti nasyon, i egal menm sa ki pour bann pli gran nasyon ki pour nou. Se sa ki fer Sesel en non dan li menm, en lafyerte rezyonal, kontinantal e mondyal. Letan nou kontinyen mars dan sa direksyon, nou pou senpleman kontinyen war progre ek prosperite konman bann valer ki mars devan nou. Se sa mon swe pour zoli Sesel, sa pei ki nou tou nou kontan. Letan mon sorti dan lofis pli o dan pei, byensir mon panse i vin lo bann sikse ki nou'n akonpli ansanm. Mon mazin, par egzanp, zefor pour fer rev de group zenn Seselwa kapab al liniversite aletranze pour zot letid, konstriksyon en sant izolasyon pour COVID dan 17 zour, vaksinasyon nou pep pandan en kourt letan pour reouver erport le 25 Mars 2021, lorganizasyon premye tournwa mondyal beach soccer lo later Sesel e konstriksyon sa stad dan en letan rikord. Meyer lakonplisman nou bann zenn dan CGSOE. Sesel vin premye pour premye fwa lo Mo Ibrahim Index pour gouvernans ek lademokrasi. Pei mwen koronpi lo nivo Lafrik e 18enm lo nivo mondyal. En lekonomi pli bon dan Lafrik, en lalit asarnen kont drog pour protez nou lazenes ek nou sosyete an zeneral. E byensir, bokou lezot keksoz ki vin dan mon lespri e ki, si mon ti pou resite, nou ti pou ariv ziska demen bomaten. Lo lot kote, mon bezwen dir ki mon'n pran lofis dan moman pli difisil dan listwar mondyal e nasyonal. Rantre dan lofis dan en moman kot lekonomi ti dan sitiasyon pli feb avek COVID, kot reveni ti preski zero e biznes ti pe mars lo FA4JR, en airport fermen pour vol komersyal, lager Larisi-Ukraine, Izrael-Hamas, Iran-Izrael, sitiasyon dan Lanmer Rouz, leksplozyon CCCL, pli gran kalamite pour tap Sesel kot biznes ek landrwa rezidansyel i konsernen, lanmor avek COVID ek bokou lezot. Tou sa bann gran defi pa'n fer nou les lebra tonbe. Me okontrer, nou'n pran sakenn avek nouvo kouraz e nouvo determinasyon. E sa i fer ki dan milye tou maler, nou'n sorti pli for e kapab kontinyen avek nou progranm devlopman imen e lenfrastriktir. Frer ek ser Seselwa, nou sitiasyon ekonomik i stab e prometan. Konpare avek letan mon ti rantre dan lofis, nou'n reisi ranforsi nou sitiasyon dan tou fason. Parmi bann sikse, se pour retir nou lo lalis nwar Lafrans ek Linyon Eropeen, e byento, si travay i kontinyen, nou pou lo lalis blan. Nou Fitch Ratings in monte. Nou bann etidyan i retourn avek bann meyer rezilta dan liniversite e dan legzanmen Cambridge. Nou bann danser ek atlet i retourn avek meday lor. Tousala se bann rezon pour selebre e mars latet byen o e byen fyer. Alor, se sa ki kontinyen fer mwan mars dan tou lafyerte e ankouraz mwan pour kontinyen travay pour mon zoli pei Sesel. Mon a prezant zot avek en pti bilan lo lekonomi Sesel letan mon pe sorti dan lofis. Rezerv pei an 2020 ti 559 milyon dolar. An 2024 ti 774 milyon dolar. E le 20 Oktob 2025 ti 891 milyon dolar. Reveni avek lendistri tourizm an 2020 ti 327 milyon dolar. An 2024 ti 774 milyon dolar. E an Septanm 2025 ti 803 milyon dolar. E sa i reprezant en logmantasyon 18% lo Septanm 2024. E si tou i kontinyen dan menm laliny, nou sipoze pour premye fwa ranmas 1 bilyon dolar, ki reprezant plis ki en bidze anyel pour pei. Nonb viziter lafen Septanm ti 283 290, en logmantasyon 11% lo 2024. Avek sa trazektwar, nou lo semen pour bat rekord 2019. Det pei an 2020 ti 80.2% GDP. An 2024, nou ti'n redwir li pour vin 59.6% GDP. E ozordi, i 54.5% GDP. En progre enorm. Nou GDP in grandi sorti minus 11.74 an 2020 pour vin en pozitiv 2.95 an 2024. Nou'n fer desann lenflasyon sorti 1.2% an 2020 pour vin 0.3 an 2024. Dan kont gouvernman, savedir dan kont 1401, an Desanm 2020, letan mon ti rantre dan lofis, ti napa larzan. me okontrer, nou ti dan defisit e pe servi dan sa fasilite 500 milyon roupi ki Labank Santral i ofer pei. Le 20 Oktob 2025, nou'n fini rann Labank Santral zot larzan. E mon anvi dir avek zot, ozordi dan kont, i annan en total 1 bilyon 661 milyon 722 mil 360 roupi e 35 sou. Avek plis reveni, Bidze 2025 i lo target e menm pou fer pli byen. Lafen Out, nou performans Bidze i reprezant en sirplis 3.4%. E nou prediksyon se nou pou fini sa lannen avek en sirplis final 2%. Pri dolar, parey nou tou nou konnen, in sorti par lao 20 roupi an 2020 pou tonm anba 15 roupi an 2025. Parey zot ava dakor avek mwan, kof pa vid parey mwan mon ti zwenn li an 2020, me i byen ranpli. Alor mon swete ki sa disiplin fiskal i ava ganny mentenir e nou pei i ava kontinyen fer byen. La les mwan remersye bann profesyonnel Seselwa kot Minister Finans ek Labank Santral ki'n konsey mon ladministrasyon dan sa travay. Zot in fer bann bon analiz e parey zot menm zot in dir, mon ladministrasyon in ekout zot. Mon vreman rekonesan anver zot travay vreman profesyonnel. Se sa ki arive kan politisyen pa enterfer dan travay bann eksper e pran desizyon popilis. Mon swet zot tou bonn sans. An sa ki konsern bann fon pour ranmas larzan dan diferan sirkonstans dan lentere nou pei, prensipalman dan fon COVID, le 7 Desanm, ek pour nouvo lopital, mon anvi premyerman remersye Seselwa e etranze pour zot kontribisyon. Zot konpasyon ek lanvi pour asiste Sesel ti vreman ekstraordiner. Sa solidarite ti byen e egzanpler. Tou le trwa kont i ganny garde dan Labank Santral e ganny odite par Oditer Zeneral. Se bann zofisye Minister Finans ki donn lotorizasyon pour tir okenn larzan dan sa bann kont. La en bilan. Pour fon COVID, en sonm 79 milyon roupi, 773 mil 106 roupi ek 2 sou ti ganny ranmase. Depans total ti 79 milyon 230 mil 658 roupi ek 19 sou. E dan kont ozordi, i annan 542 mil 447 roupi e 83 sou. Dan fon dezas 7 Desanm, en total 18 milyon roupi, 573 mil 48 roupi ek 51 sou ti ganny ranmase. Dan kont dolar, 2 milyon 933 mil 933 dolar ti ganny kolekte. Dan kont liv sterlin, 1388 liv sterlin ti ganny ranmase. Dan kont ero, 240 mil 760 ero ti ganny kolekte. An relasyon avek depans pour bann kalamite le 7 Desanm, ki enkli leksplozyon CCCL ek dezas lanvironnman, pei, atraver ASP, in asiste 846 fanmir avek 25 mil roupi, a en total 88.7 milyon roupi. Sa i reprezant 87 milyon pour leksplozyon CCCL e 1.7 milyon pour Nor Mahé. Dan kont pour konstriksyon nouvo lopital, i annan 4 milyon roupi 599 mil e 512 roupi. Dan son kont dolar, i annan 415 dolar. E an ero, i annan 99 953 ero. E sa i fer anviron 6.4 milyon roupi. Mon ankor enn fwa eksprim mon rekonesans e apresyasyon anver tou dimoun ki'n fer kontribisyon e tou zefor ki bann dimoun lo komite in fer pour ranmas bann fon neseser pour tou le trwa kont. Mon asir lepep Seselwa ki sak sou in byen ganny depanse pour rezon ki bann fon ti ganny etabli. Nou pep in byen ganny asiste avek sa larzan, e sa in permet nou anmenn soulazman dan lavi bann endividi e bann fanmir ki'n soufer, e menm permet nou rod lekipman neseser dan ka fon COVID. Mersi ankor enn fwa pour zot zenerozite. Frer ek ser, mon napa okenn dout ki nou demokrasi i lo bon semen. Mon travay in pous sa bann gran prensip pli devan, e sa tranzisyon in montre nou ki nou vreman annan en kantite pour kontribye dan sa kiltir demokratik lo nivo rezyonal, Lafrik e mondyal. Letan Madagaskar pe fer koudeta, Sesel nou, nou pe fer transfer pouvwar dan lape. Letan Lafrik i annan vyolans e dimoun pe perdi lavi akoz politik e pouvwar, Sesel nou fer li trankilman dan lape. Annou kontinyen gard sa menm lespri. Me annou pa oubliye ki tousala i reste frazil e i depann lo nou tou pour kontinyen fer nou demokrasi grandi e solidifye. Mon lapel i reste enn pour tolerans diferans, respe pour sakenn e en lespri solidarite a tou moman. Dan sa demars, zot kapab kont lo mon sipor e osi mon lankourazman. Letan mon pe ariv alafen mon diskour, mon anvi fer nou tou mazinen ki nou pei i reste pour sakenn ant nou. Nou bezwen a tou moman fer nou paviyon mont pli o posib, pandan ki nou lim nasyonal i fer nou leker bat pli for e donn nou lafyerte. Annou kontinyen montre rezilyans, konpasyon e bann valer ki pou fer nou grandi konman en sel nasyon dan linite. Dirizan dan pei i kapab sanze, me nou misyon pour servi Sesel i reste enn sel. Mon kontinyen ankouraz linite nasyonal, dyalog ek respe mityel malgre nou diferans. Mon'n mentenir en prensip kler ki Sesel i pour tou son zanfan. Mon fyer mon'n reste fidel ziska lafen avek sa prensip. Mon reste angaze pour fer Sesel pli for e pli zoli. Mon terminen par ankor enn fwa remersye VP e Konsey Minis, tou manm Lasanble Nasyonal, tou travayer dan servis piblik e dan sekter prive. Mon remersiman pour zot, lepep Seselwa, pour zot sipor ek lankourazman e pour donn mwan sa loner servi dan lofis Prezidan Sesel. Pour tou siporter LDS, mon debout touzour akote zot. Pour mon fanmir, First Lady Linda, mersi pour ou sipor e tou travay ki ou'n akonpli par akonpanny sitan fanmir ek endividi dan tou sirkonstans lavi. Ou'n en legzanp e en bon sipor pour Sesel. Lo lapar Sesel, Mon dir ou Linda, mersi pour ou limilite, ou kouraz ek ou konpasyon. Mon osi dir mersi pour mon zanfan ki'n debout akote mwan, malgre parfwa zot in santi zot ganny neglize. Mersi pour zot lanmour e pour zot pasyans. Mon'n servi sa pei avek lonnekte, lwayote, kouraz ek respe. Bondye in reste mon gid, mon soutyen ek mon sours lenspirasyon. Mon pou kontinyen tourn ver li pour gidans ek proteksyon. Kouraz e bonn sans a nouvo ladministrasyon e a tou lepep Seselwa. Ki Bondye i beni nou zoli pei Sesel e i beni sakenn antre nou. Pep Seselwa, zot pou toultan reste sa pep ki mon vreman kontan. I love you, my people. Mersi.